Piquito con su Monster Truck acá en la orilla del río Bravo. Dale vueltas, papi. Is that yours? The one who's doing donut is me. Oh, okay. A ver. Uh-oh. Uh-oh. Piquito, can we race? ¿Cuál es la tuya, hijo? Piquito. Go. It's getting dark. Hazte para acá, Henry. We're racing. Se les va a ir para el río, ¿eh? No. You're down. ¡Go, sale arriba! ¡Ah! ¡Me va a pegar! Para acá, papi. Se les va a ir al río, ¿eh? Deja ver el río. Me van a tumbar. En el río Bravo. Ahorita está bajito. No va corriendo tan rápido el agua.